Democratic Progressive DPP kuti chichotse pa udindo governor wa chipanichi mdera la kummawa Daud Chikwanje ponena kuti zomwe analankhula pa msonkhano omwe anachititsa kumachinga zikhoza kudzetsa chisokonezo. Mlembi mkulu wa chipani cha Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda ndiwo anena izi lolemba sabata ino pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinachititsa kulikulu lake mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Mary Wasi. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe chipani cha Malawi Congress MCP chinachititsa kulikulu lake mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda adzudzula mchitidwe wa ziwawa komanso kayankhulidwe konyoza komwe ati akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive DPP akumayankhula mu misonkhano yomwe akumachititsa. Kumayambiriro kwa msonkhanowu anaonetsa makanema omwe akuluakulu a DPP amayankhula ponyoza chipani cha MCP. Mwachitsanzo, kanema oyamba anaonetsa Daud Chikwanje omwe ndi governor wa chipani cha DPP dera la kummawa akuyankhula kuti aliyense opezeka atavala makaka a chipani cha MCP aziotchedwa ku dera lawo, ndipo kanema wina anaonetsa Maria Mainja akuyankhula kuti kuphalombe si kwa chipani cha MCP. Apa Chimwendo apempha otsatira chipani cha MCP komanso aliyense kusabwezera pa zonse zomwe zachitikazi ponena kuti chipani chawo ndi chipani cha mtendere. Achimwendo Banda apempha chipani cha DPP kudzera kwa mtsogoleri wake Peter Mutharika kuti achotse pa udindo a Daud Chikwanje omwe analankhula mawu odzetsa chisokonezo ponena kuti akapanda kutero ndiye kuti zinali zogwirizana ku chipanichi. Iwo apemphanso chipani cha DPP kuti chisawapake zachiwawo zomwe zidachitika kumbowe komwe otsatira chipani cha DPP adavulazidwa kupita ku msonkhano. Achimwendo atanayimbidwa foni ndi mkulu woona za chinyamata mchipani cha DPP Anomali Chisale ndi kuwauza kuti zomwe zinachitikazi ndi zawo zomwe ati akuyenera kuwafotokozera Malawi zomwe ankatanthauza. Abanda achenjezanso achinyamata mchipani cha MCP kuti ngati abwezere zachiwawo zilizonse adzachosedwa mchipani chawo. Mawu ake mneneri wa chipani cha MCP Jessica Bwira anatsindika kunena kuti boma la Chakwera sili kuchoka mboma ngakhale chisankho cha chaka chammawa chikachitika, ndipo mkulu woona za chinyamata mchipanichi Steve Malondera anati dziko lino lili pa ulamuliro wa demokrasi kotero aliyense akuyenera kuvomereza izi. Ndine Mary Wasi, malo mwa Mzati, kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Akatswiri pa nkhani za ndale alimbikitsa zitsogoleri a zipani kulimbikitsa umodzi kwa otsatira zipani zosiyanasiyana pofuna kupititsa ntchito zachitukuko patsogolo. Polankhula ndi Mzati, katswiri pa nkhani za ndale mdziko muno George Phiri wati anthu otsatira zipani akuyenera kupanga umodzi pa chitukuko posaona zipani zomwe akutsatira. Shalom Manyozo walemba ripoti ili. Poyankhula ndi Mzati, katswiri pa nkhani za ndale a George Phiri ati adindo otsatira zipani akuyenera kuchita umodzi pakufuna kuzilukula bwawo kumbali za chitukuko posatengera kusiyana kwa zipani zotsatira. Iye walinso ngofunika kuti anthu azikhala pamodzi pofuna kuwanitsa zolinga zomwe zitha kuthandiza maderawo kuti atukuke posatengera kusiyana kwa zipani zotsatira. Umodzi ndikofunikira kwambiri pena paliponse. Mazapa nkhani ya chitukuko umodzi ngofunikira kwambiri chifukwa chitukuko sichigwirika ndi munthu umodzi. Chimafuna anthu ochuluka kuti atengepo gawo, atengepo mbali pochita chitukukocho. Ndiye kuti chitukuko chizichitika mu ndondomeko za ndale ndiye kuti chipindula ndi chitukukocho chikamachitika, chifukwa anthu ena amene mwina sali nawo mu chipanicho akuzokhala pansi osachitengapo gawo chifukwa cha kuti mwina akuona ngati chitukukocho ncha chipanicho, kotero kuti nkofunikira kuti anthu ikafika nthawi ya chitukuko, nthawi yogwira ntchito za chitukuko, chofunikira kwambiri ndi kugwira ntchito ya chitukuko limodzi. Yofunika anthu akhale ndi maganizo amodzi, zilinga ku chinthu chimodzi chimene chikhoza kukhala chothandiza kudera lawo, kusiyana ndi kuti gwire ntchito kulingana ndi chipani chimene amasapota. Pothirapo ndemanga, katswiri pa nkhani za ndale a Humphrey Mvula ati kulimbikitsa anthu otsatira zipani kuchita umodzi mafundo za chitukuko komanso chuma ngofunikira kwambiri kamba kuti dziko lino ndi la munthu aliyense kotero atsogoleri akuyenera kulimbikitsa umodzi pa nkhani za chitukuko. Apa iwo alinso atsogoleri akuyenera kuwauza otsatira zipani chilungamo chenicheni pa nkhani zozulukula aliyense kusaona mbali yawo yokha komanso miyoyo ya anthu otsatira zipani. Kulimbikitsa umodzi ndi chinthu chabwino kwambiri, andi chikachokera kwa mtsogoleri wa chipani chinthu
kwa mtengo wapatali kwambiri ndikukhulupirira kuti dziko lino lyatonse silinasankhe zipani ngati kuli mavuto afikira aliyense sisankhe chipani ngati kuli zabwino zifikira aliyense tsopano atsogoleri a chipani azilimbikitsa Malawi kukhala pamodzi. Apa akatswiri alimbikitsa umodzi kwa anthu otsatira zipani komanso kusagondezana pa nkhani za chitukuko pofuna kutukula madera awo komanso miyoyo yawo paokha pa nkhani za chuma. Malo omwe mzati kuno ku Lilongwe ndine Shalom Manyozo. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Dr. Kondwani Nankhumwa ati chipani ichi chili ndi kuthekera konse kodzapambana pa chisankho cha mchaka chamawa. Nankhumwa ati izi zachitika mwazina potengera kuti atsogoleri oyendetsa chipani ichi ali ndi upangiri komanso masomphenya amomwe dziko lino lingapitire patsogolo. Austin Katunga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Benaiki Gomani. Nankhumwa alankhula izi loweruka sabata yatha pamene amasekera mkumano woyamba wa komiti yayikulu yoyendetsa chipanichi omwe unachitikira m'boma la Salima. Polankhula Nankhumwa alangiza asogoleriwa kukhala ndi masomphenya ngati chiwombankhanga pofuna kuti chipanichi chizapambane pa chisankho cha mchaka chamawa. Iwo afunsanso mamembala a komiti kukhala makhalidwe abwino komanso kugwiritsa ntchito mfundo zomwe apeza kudzera pa msonkhanowu ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za chipanichi. Rose Msonkho ndi mlembi ofalitsa nkhani za chipanichi ndipo akufotokoza momwe msonkhanowu wayendera. Mamemba aona kuti unali kufunikiradi chifukwa kuti pokhala NGC yoyamba mukudziwa kunena kuti mmene muli ena amene akhala nthawi yatali pandale mundale ena ndi atsopano kuphatikizapo kuwunikirana kuti kodi udindo umene tili nawo mu NGC mmenemo udzigwira bwanji ntchito. Choncho wina aliyense wawunikiridwa chimene akuyenera kuchita pa udindo umene anasankhidwa conventional. Kudzera pa msonkhanowu omwe unayamba lachisanu la pa 27 Septemba chaka chino, adindo omwe ali mu komiti yayikulu yoyendetsa chipanichi anaphunzitsidwa za ntchito yomwe aliyense ali nayo molingana ndi udindo wake omwe anthu anawasankhira ku msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitika posachedwapa mu mzinda wa Blantyre. Mamembala a mu komiti osachepera 40 ndi omwe atenga nawo gawo pa mkumanowu. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED lati mtsogoleri wa dziko lino akhazikitse komiti yokhazikika kuti ifufuze zomwe zinachititsa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu isanachitike komanso itachitika. Polankhula ndi mzati mkulu wa bungwe ili Sylvester Namiwa ati analembera mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi kuwapatsa masiku 14 omwe akutha pa 1 Oktoba chaka chino kuti akhazikitse komiti iyi ndipo kupanda kutero apanga zionetsero mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Chifundo Mota. Polankhulapo Namiwa wati ngati mtsogoleri wa dziko lino sayankha kalata yomwe bungwe la CDED linamulembera, bungweli lilengeza masiku omwe zionetsero zabata ndi mtendere zichitike. Namiwa wati iwo anapempha kuti boma likhazikitse komiti yokhazikika yakafukufuku wodalirika yoti amalawi ayikhulupirire, Commission of Inquiry pa Chingerezi, ndipo mukhala ku banja la Chilima nthumwi za chipani cha UTM komanso akaswiri osiyanasiyana amayiko akunja pofuna kudziwa chomwe chinagwetsa ndege kuchikangawa mboma la Mzimba. Palibe chimene chasintha. Tinawalembera Achakwera kalata kuwapatsa masiku 14 kuti akhazikitse komiti yodalirika yokhulupirika yoti iyankhe mafunso amene alephera kuyankhidwa ndi ripoti la akaswiri a ndege ochokera ku Germany. Mwachinanso ripoti lijasiri kunena kuti kodi ndege idagwa chifukwa chani, komanso likususana ndi zimene anayankhula Chakwera kunena kuti ndege ija adayibweza kunzuzu, kuti adayibweza ndani, komanso chifukwa chani panatenga nthawi yayitali maola 27 kuti chimachitika maola 27 amene ndi chani. Komanso ripoti likuonesa poyera kuti mkulu wa asilikali ankhondo Valentino Popili ananamiza mtundu wa Malawi kuti ndege ija kuyeneka kuyipeza pano inagwera kumalo kowirira. Amene Chilima yemwe ndi mkazi wa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima analemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook pa 29 Septemba chaka chino
lomwe linayenera kukhala tsiku lokondwerera kuti aonjezera zaka zina ali m'banja, kupempha anthu okhuzidwa kuti awathandize kumema kafukufuku wapadera okhuza ngozi yomwe inapha amuna awo komanso anthu ena 8 ku Chikangawa m'boma la Mzimba. Chifundo Mota, m'malo mwa Mzati. Mkulu wa ntchito yobwezeretsa zachilengedwe pa nyanja yotchedwa Restoring Fisheries for Sustainable Livelihood in REC Malawi, Dr. Daniel Jam apempha nthambi yoona za ulimi wa msomba mdziko muno kuti likhwimitse malamulo oteteza msomba pa nyanja pofuna kuthana ndi mchitidwe okupha msomba mwachisawawa zomwe zimachepetsa chiwerengero cha msombazi nyanja yaikulu ya dziko lino. Ajamu ayankhula izi lachisanu sabata ya ino mu ofesi ya nthambi yoona za ulimi wa msomba ku Capitol Hill pamene amatsekera ntchito yobwezeretsa chilengedwe pa nyanja komanso kupereka katundu osiyanasiyana ku nthambi yoona za ulimi wa msombayi. John Makondetsa walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Wezi Nthole. Malingana ndi Ajamu ati ndiokondwa kuti ntchito yobwezeretsa chilengedwe pa nyanja yayenda bwino kamba akwaniritsa zolinga za ntchitoyi zomwe zina mwa izo ndikubwezeretsa kuchulukana kwa nsomba ya chambo komanso kuphunzitsa anthu okhala m'midzi ya mbali mwa nyanja zokhuza kusamalira ndi kuteteza chilengedwe cha pa nyanja. Iwo ati ngakhale ntchito yayenda bwino, nthambi yoona za ulimi wa nsomba mdziko muno ikuyenera kukhwimitsa malamulo oteteza nsomba komanso kupereka chilango chokhwima kwa anthu omwe akuwedza nsomba opanda chilolezo pofuna kuthana ndi mchitidwe okupha nsomba mosatsata malamulo zomwe zimapangitsa kuti dziko lino lisamapeze phindu lochuluka kuchokera ku nsomba. Makachesi amene akubwera mu nyanjaku nawonso akuoneka kuti sakusintha kwambiri, akupita kutsogolo. Ndikuganizira kuti matarget amene ali mu Malawi 2063 amene okuti by 2030 kuzakhale kuti department ikugwira 700,000 tons akwaniritsidwa. Chomaliza ndicho kuti taona kuti chambo chimene chinali chovutika kuti tigwire panopo chamba kubwerera mchimake. Nde ifeyo ndosangalatsidwa kwambiri kuti chifukwa ntchito imene tagwira pamodzi ndi asodzi ndi anthu akumidzi yaoneka mathero ake. Mawu ake mkulu wa nthambi yoona za ulimi wa nsomba mdziko muno Dr. Hastings Zidana ati nthambi yawo ionetsetsa kuti yapitiriza ntchito yomwe ndondomeko ya Refresh imachita polimbikitsa anthu komanso asodzi pa nkhani yosamalira za chilengedwe pa nyanja komanso kusamalira katundu wa nthambi yoona za ulimi wa nsomba m'maboma awo. Refresh project amenewa akhala kugwira mdziko muno kwa zaka zokwanira 4 amenewa amagwira ntchito yothandiza kuti abwezeretse chilengedwe cha pa nyanja. Ntchito imeneyi ikudzeranso mu maplani athu a department amene tili ndi ndondomeko yakuti kodi chilengedwe cha pa nyanja tingachibwezeretse bwanji. Titakhala pasi ngati department ya fisheries tinaona kuti tingathe kupanga bwanji. Ndiye tinapeza nsomba imodzi imene tingathe kuisunga pa nyanja pamenepa mungati kudziwa nsomba ya chambo ndi nsomba yofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Ndondomeko ya Refresh yomwe imathandizidwa ndi bungwe la USAID yagwiritsa ntchito ndalama zokwana $18 million pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe cha pa nyanja komanso kumapeto pa ndondomekoyi bungwe lilapereka katundu wa ndalama zokwana $190,000 yemwe ndi galimoto zinayi, njinga za moto 11, makina a kompyuta komanso katundu wa maofesi. Mchitidwe wochotsa mimba mosayenera pakati pa amayi komanso atsikana wachuluka kwambiri kwa mfumu yaikulu Malemya m'boma la Zomba. Malipota akuti nkhani zokwana 73 zokhudza mavuto obwera kamba kochotsa mimba mosayenera ndizo zabweretsedwa poyera pakati pa miyezi ya January komanso June chaka chino. Roston Ngolo walemba ripoti ili. Pali nkhawa yakusowa kwa uphungu wabwino pakati pa amayi komanso atsikana ku dera la mfumu yaikulu Malemya m'boma la Zomba maka pa nkhani yokhuza kuchosa pakati. Malipoti akuti amayi komanso atsikana ku derali sakusatira njira zoyenera pochosa pakati popereka chitsanzo cha thandizo la chipatala, ndipo malingana ndi mkulu wa ndondomeko ya Haribate Akite Mikwala akuti kuyambira January mpaka June chaka chino
nkhani zokwana 73 zokhuza mavuto obwera kamba kochosa pakati mosayenera ndizo zachitika kuderali. Amikwalati nthawi ngati yomweyi chaka chatha chiwerengero cha nkhani zotere chinali pa 63. Izitu zadziwika pa mkumano ozindikirisa olemba nkhani za ndondomeko yotchedwa Enhancing Reproductive Health Outcomes for Women and Girls m'boma la Zomba, yomwe mwazina ikhale ikulunjika kwa mfumu yaikulu Malemya ndi cholinga chofikira amayi komanso atsikana ndi upangiri omwe angasate pa uchembere wabwino komanso nkhani zokhuza kuchosa pakati. Tinali ndi mkumano umeneyo ndatola nkhani kuti tikhale ndi kumvetsetsana kokwanira pa nkhani za mmene tikufunira tigwire nawo ntchito, poona kuti iwo atola nkhani ndi amene amakhala ndi mphamvu kapena kuthekera kotolera nkhani zosiyanasiyana m'maderamo. Tikudalira iwowo kunena kuti atithandizira kuti kufikitsa mauthenga amene wa nkhani zimenezi patali tikuyenera kugwira nawo ntchito limodzi, komanso kuonesesa kuti zochita zomwe takonza mu programu iyi zikufikira anthu akutsatira ndithu mmene zinthu zikuyendera. Mwazina akuluakulu oyendesa ndondomekoyi aunikira olemba nkhani pa zakufunika kobweretsa poyera mavuto omwe akubwera kamba kuchosa pakati mosayenera komanso upangiri omwe anthu angasate pamene akufuna thandizo lotere. Ntchitoyi ikugwiridwa m'boma la Zomba pakadali pano kufikira mu Juni mchaka cha 2025 ndi upangiri ochokera ku Haribate komanso Girls Activist Youth Organization Gayo. Ndine Laston Ingo ku Zomba. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanitsatani pano pa Mzati. Tioneke zotsatirazi tibweranso. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu, anthu okhala madera ena monga Sochi mu mzinda wa Blantyre atha tsopano masiku anayi opanda madzi aukhondo kuchokera ku bungwe logulitsa madzi la Blantyre Water Board. Mzati yankhula ndi mzika kuderali zomwe zikudandaula kuti vutoli likuyika pa chiopsezo miyoyo yawo ku matenda osiyanasiyana pomwe akugwiritsa ntchito madzi aku mitsinje ndi zitsime. Harima Sangala walemba ripoti ili. Pamene nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno yalengeza kuti nyengo yotentha ipitirira mdziko muno, anthu okhala madera a Sochi, Chiwembe ndi ena ku Blantyre akudalira mitsinje ndi zitsime pofuna kupeza madzi oti azigwiritsa ntchito. Izitu zili chomwechi kamba kuti madzi apatapo ochokera ku bungwe la Blantyre Water Board atha masiku oposa anayi tsopano asakutuluka. Tinayankhula ndi nzika pofuna kumva nkhawa zawo pa vutoli. Nzikazi zomwe ndi Agnes Meja ndi Edith Masiye apempha bungwe la Blantyre Water Board kuganiziranso zoyambiranso ntchito yogulitsa madzi kuderali. Madzi ati vuta nthawi yayitali pakati pano mati kuvutika osakhala masewera muzitsime monse mulibe uje ni water board kwavuta madzi osatuluka olo tikuvutika kosa kwa masewera kucha dziko la Malawi. Njalaso mkati kuti anganezo za madzi mavuto okhaokha tikusowa popumira kuti tipanga bwanji tikhala bwanji dziko la Malawi tavutika nawo koopsa dziko la Malawi ati noko ndine Agnes Meja. Tikuza kwambiri chifukwa mumadzi apakhomo kuti mufupi achite mafunira kukhani madzi ndili mama mukoti tipange matenesi athu momasuka timakhala bizi osaka madzi tikhalekhale panzere mwina kukhala kumwina trawazi kupeza pere imodzi yokha nde apati kuvutika kwambiri. Ine ndidzi Masiye. Pakadali pano bungwe la Blantyre Water Board lapepesa nzika zokhala ku Blantyre kamba kavutoli pomwe ati achitika kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonza malo amudi a bungweli. Malo mwanzati kuno ku Blantyre ndine Halima Sangala. Munkhani za maphunziro, sukulu ya sekondari ya Namikasi ku Lilangwe mu mzinda wa Blantyre ati ophunzira akazi pa sukulu yakhala akukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusowa kwa chipinda chozisamalira pamene akusamba pamwezi komanso kusowa kwa chipinda chogonera pa sukuluyi cholongosoka mwazina. Mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya Namikasi Secondary School Olafi Pidara Songa ati kubwera kwa thandizo kuchokera ku kampani yopanga ndi kugulitsa shuga ya Irovo Sugar Malawi kupita kwa atsikana apa sukuluyi zithandiza kuchepetsa chiwerengero cha atsikana ojomba ku sukulu pa nthawi ya msambo. Zambiri mulipotiri la Modesta Muyaya. Pa sukulu ya Namikasi Olafi Pidara Sanga
wati thandizo lomwe kampani ya ilovo yapereka zithandizira atsikana kuchita bwino pa maphunziro awo. Pambali poyamikira thandizoli asanga apezerapo mwayi opempha kampani kuti ipitirire kugwira dzanja sukuluyi pomanga malo ogona atsikana kuti achepetse vuto la mtunda omwe akumayenda popita ku sukuluyi kusatira kupsa kwa chipinda chawo chogona mchaka cha 2018. Vuto lalikulu ndi atsikana amachoka madera atali ndiye timayenera kuti mwina azikhalira achapo mpando ndiye tidali ndi hostel nthawi yake kumano idapsa ndi moto kumano panopa amakhala malo amene tidapangira makeshift kuti azikhalamo amakhala komabe patakasi thandizo lina kuti mwina malo angakonzedwe zitakhala chinthu chabwino kwambiri komanso amafunika akhale ndi malo oti mwina nthawi yawo ikakwana pamwezi paja azikhala kuti azizisamalira mwabwinobwino zimene zonso patakhala mathandizo zitakhala zinthu zabwino kuti atsikanawa azikhala ndi moyo wawo wabwinobwino ndi mwapanga maphunziro musajejema. Mawu ake yemwe akuyendetsa ndondomekoyi ku kampani ya ilovo Maureen Kachingwe ati achita izi pozindikira mavuto omwe mwana wamkazi amakumana nawo ndipo akukhulupirira kuti thandizoli lithandizira popereka mphamvu kwa atsikana kumbali ya maphunziro awo. Cholinga cha program imeneyi ndikufuna kuwathandiza atsikana because as ilovo tinachita discover kuti one area imene atsikana amavutika zimachita affect performance yawo ya mkalasi kapena ya moyo wawo wa school ndi ya imene timati period poverty, basically kutanthauza kunena kuti kusowa kapena kuperewedwa kwa zida zimene amayenera kuziwa akakhala kuti ali pa nthawi yoti ali pa mwezi. Mawu ake mtsogoleri wa ophunzira akazi pa sukulu Irusi Shonga wayamikira kampani kamba kathandizoli ponena kuti lafika mu nthawi yake. Kampani ya Ilovo Malawi yathandiza atsikana 214 pa sukuluyi ndi thandizo monga mabigiri, sopo ndi zina zozithandizira pamene akusamba pansi pa ndondomeko ya Rise for Girls ya kampani. Ndondomeko ya Rise for Girls ikugwiridwa ndi thandizo la ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani ya Ilovo ati pofuna kupereka mphamvu kwa ophunzira akazi kuchita bwino pa maphunziro pothana ndi vuto lomwe amakumana nawo akamasamba kamba ka umphawi. Tsiku li kampani ya Ilovo inakonza masewero a golf omwe anachitikira ku Blantyre Sports Club ndipo anthu ochokera makampani osiyanasiyana monga ku banki ya FDH komanso kampani ya Nico mwaena anatenga nawo gawo. Cholinga cha masewerowa chinali chofuna kupeza ndalama zomwe zikhale zikuthandizira ndondomeko ya Rise for Girls. Malo mwa Mzati kuno ku Blantyre ndine Modesta Muyaya. Katswiri pa nkhani za chuma mdziko muno Happy Chirwa wapempha boma kulimbikitsa alimi mdziko muno kuti azilima mbewu zosiyanasiyana zomwe zili ndi kuthekera kogulitsidwa m'mayiko akunja pofuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa ndalama za m'mayiko akunja mdziko muno. Katswiri wayankhula izi kutsatira kukula kwa vuto lakusowa kwa ndalama za m'mayiko akunja zomwe zikudzetsa mavuto osiyanasiyana mdziko muno. John Makondetsa walemba ripoti ili. Malingana ndi Achirwa, dziko lino lizitumiza kunja mbewu komanso katundu opangidwa m'dziko muno zomwe zithandizire kuthana ndi mavuto monga kuchepa kwa mphamvu kwa ndalama ya dziko lino komanso zipititsa patsogolo ntchito za malonda m'dziko muno. Apa Achirwa apempha boma kuti likuyenera kulimbikitsa alimi kulima mbewu zina monga soya ndi nyemba komanso ndi mbewu zina zomwe zili ndi kuthekera kogulitsidwa m'mayiko akunja pofuna kuthandizira dziko lino kukhala ndi ndalama zakunja zokwanira posadalira fodya yekha. Ngenjira yabwino ndiyo tabirema plan amene angapange mwadaladala kuti mapolicies amene angapange kuti afewese kuti kukhale kothekera tamala ambiri azikhalanso mkhadi umenewo kapena azichiona chimene chokhala chabwino chifukwa dziko la Malawi lili bwino nena kuti zinthu zambiri zimene tili nazo kwinako zimakhala kuti ndi zosowa kumakhala kuti kulibe koma mayiko ambiri amangotulukira pa fodya yekha. Koma zina ndi zina zimene tinganene nani traditional goods nani traditional export ndizochepa akuziziwa anthu akunjawo ndipo funika pakhale ndi chidongosolo lena kuti awareness ikhalepo komanso kuwalimbikitsa Malawi kuti akhale ndi chidwi choti katundu wawo azipita kunja komanso kuwathandiza Malawi kuzindikira kuti pautumiza katundu kunja sitimakhala misonkho
kusiyana ndi kutenga katundu kunja kumbweretsa kunoko kumakhala misonga. Posachedwa apa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso nduna zina anatenga nawo mbali pa msonkhano wa zokambirana mdziko la China pamene mayiko amu Africa amakambirana pa nkhani zosiyanasiyana zomwe zina mwa izo ndi kulimbikitsa ntchito za malonda pakati pa mayikowa ndi dziko la China. Malo mwa mzati kuno ku Lilongwe ndine John Makondetsa. Tsopano tione nkhani za masewero. Katswiri wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Frames komanso FCB Nyasa Big Bullets Chimango Kaira wapempha osewera akale kugwirana manja popititsa patsogolo masewero a mpira mdziko muno. Kaira wayankhula izi loweruka sabata ino pamwambo opereka katundu osiyanasiyana pa chipatala chachikulu cha mboma la Mulanje mothandizana ndi gulu la pa tsamba la mchezo la WhatsApp lotchedwa Berry Sports Corner ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku lake la kubadwa. Zambiri mulipoti la Maureen Kanyondo. Wayankhula atatha kupereka thandizoli, Kaira wati anachiona cha nzeru kapereka thandizoli mboma la Mulanje kamba kuti ndikomwe katswiri wakulira komanso luso lake pa nkhani za masewero linayambira mbomali. Iye wapempha osewera akale omwe anatumikirapo dziko lino kuti agwirane manja ndi kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za masewero mdziko muno. Ndikufuna kuwamema azinzanga okuti ali ndi influence. Tikati influence kutanthauza kuti munthu unapanga ndithu china chake ndikusintha miyoyo ya anthu ndikumakukumbukira. Ndiye ukakhala kuti uli ndi influence ngati manager ndizofunikira kuti influence manager munthu uzigwisa ntchito kuti ipereke positive impact ku society. Ndiye ndikufuna kuwapempha azinzanga pala azinzanga ambiri otanamenya mpira maiko akunja akutali kuposa so ine koma maybe influence yawo samayigwisa ntchito kuti atha kufikira ndikusintha miyoyo ya anthu. Ndiye ndifuna ndiapemphe kuti guys tisagone tulo kuli anthu ambiri ena akuvutika kudikira achithandizo chathu. Pakali panopa nene kuti tilibe financial muscle yoti yolozeka tingane kuti tikutenga ndalama ukuku. I think tikhala ndi masomphenya kuti kusogoloko tikhale ndi upangiri kuti tizitha kupanga generate ndalama patokha ndikukhala ndi ma programs athu mosavuta. Pothirapo ndemanga Chifundo Kajiso yemwe ndi wapampando wa gulu la tsamba la mchezo la pa WhatsApp lotchedwa Berry Sports Corner wathokoza anthu apagululi kamba ka umodzi omwe aonetsa maka popereka limodzilimodzi kuti zinthuzi zitheke. Ndipo iye wati ali ndi chikhulupiriro kuti izi zipitirira. Zimene zachitika ndi zimene timayembekezera komanso zaposera pamene timayembekezera chifukwa chonena kuti ifeyo tinali ndi khumbo lonena kuti tikawafikire ana osachepera zaka 5 zatichitira bwino kuti tatha kufikira mbali zonse za amene ali odwala pano pa chipatala cha Mulanje Hospital. Tafikira anthu osachepera 100, tapereka zakudya ngati soya pieces, mafuta ophikira, sopo ochapira, sopo osambira, sugar, mchere. Katundu yemwe waperekedwa pa tsikuli ndi wa ndalama zokwana 1.2 million kwacha ndipo wafikira odwala oposera 100. Kupatula kupereka thandizoli pa chipatalachi, iwo agwiranso ntchito yosamalira malo osiyanasiyana mbomali so kuchita masewero olimbitsa thupi. Malo mwa mzati ndine Maureen Kanyundo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tentoneso mitu yake. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma ku nyumba ya malamulo Dr. George Chaponda apempha nduna ya mtengatenga ndi mtokoma komanso mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Karen Zamba kuti atole pansi udindo wawo. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Dr. Komrani Nankhumwa ati chipanichi chili ndi kuthekera konse kodzapambana pa chisankho cha mchaka chamawa. Ndipo anthu okhala m'madera ena monga Sochi mu mzinda wa Blantyre ati atha masiku anayi tsopano opanda madzi. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi komanso zina zambiri pa tsamba lathu la mchezo la Mzati Radio and TV. Ndimakupatsanani nkhanizi ndine Kilion Masia mwakumanonse.